Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir inceleme videosuyla tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Noodle ile tamir eden insanlara bakacağız. Eşyaları arkadaşlar tamir ediyorlar. Bakalım nasıl tamir ediyorlar, nasıl etmiyorlar falan. Hep birlikte bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Dediğim gibi böyle daha fazla videonun gelmesi için arkadaşlar videomuza like atarak bunu sağlayabilirsiniz. İstiyorsanız başlayalım. Sıcak su dökse hatta o mahvolur o. Oraya olmaz mesela. Bu ne yapmış aga? Ha, bu da sandalye tamir ediyor. Sandalyenin işte kolunu. Güzel. Geçiriyor onu şeyden. Isıttı onu. Şimdi rengini boyayacak. Aynı renk neredeyse. Oha helal olsun ya. Nasıl yapıyorlar böyle aynı renk, bir de bak aynı renk. Renginde bak hiç değişiklik yok. Aynı bildiğin renk oraya atmışlar ya. Ya bunlar cidden arkadaşlar profesyonel iş. Diğer kişiler falan yapsa böyle çok benzetemezler ama bunlar gerçekten bir profesyonel yani ya. Diğer kişilere bakıyorum yapıyorlar ama çok da yapamıyor. Arasında bir şey kattı. Ne kattı onun arasında bilmiyorum. Ya baksana. Şeyleri yeniledi. Neydi bunun ismi ya? Abi unuttum, bunun ismi neydi? Beton biliyorum da şey ya, beton demişim. Ya neydi bunun ismi ya? Ah, işte aklımda da ismi unuttum. Aa bak şu an rengini falan ayarlıyor. Bak yaptı. Islıyor musluyor bir şeyler yapıyor orada. Bak aynı çizgiyi yaptı orada. Çıkarttı abi onları o. Oldu aynısı. Yine aynı lavabo şey yapıyor. O aslında bir şeyler döküyor. Acaba o ne abi? Merak ettim onu. Tutkalı döktü yapıştırıcı işte. Şu an şeyden geçiyor onu. Düzleştiriyor. Pardon geçti abi, aynısı. Oraya yapıştı o yani. Onun parçası gibi olmuş oldu. O zaman böyle abi şey olur yani ya. Bazı şeyler böyle tamir edilebilir. Bu eskiden yoktu. Ama dediğim gibi oraya su dökse abi, sıcak bir su gelse direkt erir onlar ki. Ama gerçi onu şey yaptı da bilmiyorum. Fazla bilmiyorum. Bir şey demiyorum. Ama mesela o ne abi, kumbara mı? Kumbaraya da benzemiyor. Kumbara ne alaka? Ya şey ya, heykel gibi bir şey işte ama süs gibi bir şey var. Arasında bir şey döküyor. Ne abi acaba? Onlar işe yarıyor herhalde. Döktü kafasına, kafasını yaptı adam. Yumurta gibi kafasında şey kırılmış. Bu heykel ne heykeli ya bu? Ha, Hindistan. Kafasında şey var. Abi baksana. Adama şey verdi. Parlatıcı yani, parlatma bir söz konusu oldu. Ve gerçekten de yaptı adam ya, helal olsun. Şimdi ha bak. Kırılan bir tabak var. Kase daha doğrusu. Güzel kırdı şeylerini bunları. Bunlar burada etkileşime giriyor. Ha, bunlar etkileşime giriyor. Oo bayağı da şey oldu bu. Bir malzeme var herhalde, bu noodle'da bir etkileşime giriyor. O da böyle çoğalıyor, öyle bir şeyler oluyor sanki. Boyuyormuş şu anda. Boyama işlemlerine de bakın güzel. Aynı renkleri de benzetiyorlar. Şu anda kapattığı şey yapıyor. Karıştırıyor abi şu an renkleri. Acaba karpuzu nasıl yapacak? Yapabilecek mi? Abi aynısı al işte. Aa karpuzun rengini de yapmış. Olaylar olsun. Burası yanmış herhalde. Orayı bir tamir edecek. Yine aynı şekilde etkileşime giriyor, bakın arkadaşlar. O yanında duman falan çıktı, bir şeyler orada. Herhalde onun bir maddesi var. Aynı şekilde abi yaptı. İnce ince ayarlarını çekti abi. Baksana yine aynı şekilde yanmış burası. Halledecek şimdi.
Noodle'ları döktü. Arasına bir şey döküyor. Ne acaba ya? Onlardan dökmeleri lazım herhalde onun. Bir madde var orada ya. O ne öyle? Jelibon mu lan o? Saçma bir şey o. Düzleştiriyor, bir şey yapıyor, katılaştırıyor onu. Isıtmaları lazım bak. Sıcak bir hava lazım bunlara. Ve arkadaşlar videonun burasına kadar izlediyseniz ne yazın biliyor musunuz? Noodle'la tamir ettim yazın. Saçma ama artık. Noodle'la tamir ettim yazın. Öyle diyorum. Ya bildim bak, aynısını yaptı. Rengi falan süper ya. Arabayı bile yapıyorlar. O arabaya da mı lan? Tamam, bütün şeyleri yere döktün zaten. Güzel şekilde ayarladı. Onun aynısını yaparsam halleder misin? Şeyler dislike atıyor şu an. Araba yapanlar dislike atıyor. Onun ismini unuttum lan, neydi? Tamirciler ama salla gitsin. Böyle videolar bir aklıma gelmiyor. Başka zaman hemen gelir, videodayken gelmiyor işte. Güzel abi, aynı şekilde yaptı. Bilmiyorum, helal olsun. Şuraya bak. Yeni kaportacılar dislike atıyor. Evet. Şu anda bu başka noodle'lı ekmek bu. Ekmeğe benziyor. Abi bir şekilde bak yine orada. Klavyenin ağzına ettin abi orada sen. Dediğim gibi arkadaşlar, noodle'ı tamir ettiğimi yazarsanız yani her yazana bir kalp atmaya çalışacağım. Ama kısa bildiğin tamir etti ya. Masaya aynı renkte. Güzel hep kalemlerle falan uğraşıyor. Oha. Baksana, vuruyor aynı şekilde. Ne yanan bir yer var. Yumurta ne alaka? Ha, şey için mi bu? Yumurtalardan mı yapıyor? Oo. Bir dakika, noodle harcamamış. Yumurtalardan yapıyor. Noodle gitti bir de yumurtalardan yapıyor. Yanlış görmüş olabilir bilmiyorum ama yumurta gördüm ben orada. Noodle falan görmedim. Arasında belki karışmış olabilir. Yanlış bir şey demeyeyim de ama yumurtadan bildiğin yaptı abi adam. Araba da benzemiyor gerçi, kadın mı lan bu? Ve şimdi renklerini ayarlayacak. Onları bile ayarlıyor, onları bile. Tamam, onları bile, oha. Oraya da tamir ediyor, hadi canım. Noodle'a geçti, bir de oraya geldi sıra. O tutkalar o zaman iş yapıyor ki. Bir maddesi var onun herhalde ya. Adam oraya da tamir etti. Yumurta, noodle, Oreo. Valla değişik. Video kaç dakikaymış? 13 dakikaymış. Valla değişik ya. Burayı bitirdi. Şimdi geldi abi şeylerini boyamaya. Acaba başka neyle yapacaklar, merak ettim. Başka madde kullanacaklar mı? Aynısı oldu. Hadi canım lan. Oha. Geldik sigaraya, adam sigaradan da yapıyor. Abi sigaraya geçtik şimdi. Tütün, pardon, içindeki tütünden yapıyor. Sigara diyelim ben. Sigara derim ben buna ya. Abi de sigaradan yapıyor, bu ne? Oho, yumurta, Oreo, noodle, sigara gidiyor abi. Tütünden işte de. Bu ne oğlum? Tutkulu o zaman abi, işe yarayan şey sadece bir tutkal. Adam tütünden de yaptı, hadi canım ya. O zaman bir maddesi var işte, dediğim gibi. Onun özel yapışkan bir maddesi var. Olaylar direkt yaptı.
Bu ne ki ya, ben buna izin veremedim hala. Değişik bir şey. Yine yumurtadan yapacak. Abi yine mi? Vallahi helal olsun ya. Bak şu an yumurtanın kabuklarıyla yapıyor. Yumurtanın şey yapmıyor, sıvısıyla yapmıyor. Bildiğin kabuklarıyla yapıyor adam. Çinli adam. Japon'da da bilmiyorum da. Bunu zaten noodle Japonya'da herhalde ya meşhur. Çin'de de olabilir. Tam bilemeyeceğim. Kore'de belki olabilir. Onlar birbirine karıştırdığım için her insan birbirine benziyor çünkü. Adamlar yapıyor abi. Hadi anladık zaten bu boyama işlemlerini abi. Bu neyden yapıyormuş bu? Abi bir dakika. İleri sarayım biraz daha şunu. Adam pirinçten mi yapıyor? Geldik pirince, orada da meşhur zaten o pirinç. Adam bir de pirinçten yapıyor abi. Oha, her şeyden yapıyorlar. Pirinç de işin içine girdi. Vay anasını satayım. O ne? Şey ya. Bunun bir isim vardı. Şu an renkleri karıştırdı abi, yapıyor. Zaten anladık buraları artık, boyama işlemlerini. Bu şekilde yapıyor. Burada şimdi neden yapıyormuş? Aynen noodle'dan yapıyor. Aynı şey ya. Artık anladık bu şey işlemlerini. Noodle'dan yaptı abi, baksana aynı. Aynısı. Vallahi ne diyeyim? Helal olsun ya. Bir de bak. İnce ince ayarlıyor abi, yapıyor. Abi anlayamıyorsun nerede hata olduğunu. İşte öyle şey arkadaşlar diyebiliriz. Yani kısacası adamlar böyle yapıyorlar, tamir ediyorlar eşyaları. Bence güzel de yapıyorlar, güzel olmuş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni baştan sona izleyen herkese teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video incelemelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.